Nyob zoo, nyob zoo na, nyob zoo, kuv yuav los qhia nej tsim tus email es nej yuav mus dab tsi ne yom, yuav mus ua YouTube na. Nej sau hais tias đăng ký Gmail li no na. No ces nej nyem mus rau hauv yom, nej nyem rau kab saum kawg no hais tias tạo tài khoản Gmail, ces nej nyem rau qhov liab liab hauv nruab nrab no na. Qhov no yog siv rau cov uas tsis tau muaj lub email na. Qhov saum no ces yog lub xeem, qhov hauv nruab nrab ces yog lub npe na. Qhov saum no lub xeem. Qhov no ces nyob ntawm nej xav sau li cas los sau xwb na. Ho kuv ces kuv yuav sau tias Kab Yeeb Tshuaj Pov no yom. Sau ces Kab Yeeb, hauv qab no ces Tshuaj Pov no na. Hauv lub npe nram qab no ces yog lub email, nej tus email ntawd na, nej yuav sau, nej nco ntsoov tus nram qab no. Luag nug nej tus email ces nej muab tus nram qab no rau na. Kab Yeeb Tshuaj Pov, lub npe no luag siv lawm, ntxiv tus Xyooj tom kawg rau. KabYeebTshuajPovXyooj@gmail.com no na. Tas ces nej tsim tus mật khẩu pog nram kawg no xwb na. Nej yuav tsum tus mật khẩu no nyob ntawm nej sau li cas kom luag txhob paub xwb ces nyob ntawm nej na. No ces nej nyem rau qhov tiếp theo nram kawg no. Mus saib kom zoo zoo ua ntej nej yuav nyem na, nej thiaj nco ntsoov os. Qhov no mas lawv kom nej muab nej tus xu xov tooj rau no na, tab sis qhov no lawv tias không bắt buộc no yom. Nej yuav muab los kuj tau, tsis muab los kuj tau na, ces sau yus hnub yug rau yom, hnub yug, lub hli thiab xyoo yug na. Thiab ntawm no yog saib yus poj niam los txiv neej yom, yus nyem rau. Yog tias yus tsis tau muaj 18 xyoo no ces YouTube lawv tsis pub yus ua na. Koj txawm ua los lawv tsis tso cai rau koj nrhiav nyiaj na. Ces rov qab nyem rau qhov ntsuab ntsuab nram kawg no yom, tiếp theo no na. No ces rub mus nram kawg xwb os. Rub mus nram kawg, tôi đồng ý no yom. No ces rov qab rub lawm nram kawg xwb, lossis nyem rau qhov liab liab tim no na. Nyem no yog nej lub npe xwb. Thaum tau li no yom, ces thaum tau li no ces nej tawm mus na, tau tus email ces nej tawm mus na. Nej tawm mus, nej nkag rau nej lub YouTube li no yom. Nej nyem rau lub taub hau neeg saum no ces tsis muaj na, ces lawv kom nej đăng nhập no na. Nej nyem rau qhov nej saib saib phim no ces nej nyem rau qhov tias thêm tài khoản no yom. Lawv yuav kom nej sau tus qhov puas tas na, kuv qhov yog Kab Yeeb Tshuaj Pov Xyooj@gmail.com yom. Saib seb puas yog, Kab Yeeb Tshuaj Pov Xyooj, thiếu tus Xyooj na. @gmail ces nej tsis tas sau tom kawg ces sau no xwb ces nyem qhov tiếp theo yom. Ces tshwm nram no lawv kom sau nej tus mật khẩu yom, nej sau rau na. Ces rub mus nram kawg no na, rub lawm puag nram no. Tej no nej xav nyeem, nej tsis paub nej xav nyeem los kuj tau na. Ces tôi đồng ý no yom. Rov qab rub mus nram no, nyem qhov ntsuab ntsuab nram kawg no yom, tôi đồng ý no. Tus twg lub xov tooj yog điện thoại cảm ứng ces nws yeej zoo tib yam nkaus xwb na. Chấp nhận nram no na. Ho yog nej twb muaj email lawm ces nej cia nyem tom qhov saib saib phim YouTube ib mus, nej mam mus tsim li no xwb los kuj tau na. No ces tshwm yuav tshwm li no yom, qhov no yog nej tsim tau lawm tab sis tsis tau tau na, lawv tseem saib nej puas pauv nej lub npe no, nej nyem rau lub npe, nej nyem rau qhov liab liab puag tim ces kaum no yom, tus T, nej nyem qhov kênh của bạn no na. Yog nej tsis tau muaj kiag na. Kênh của bạn no mas lawv yuav kom nej tsim nej lub npe YouTube uas tshwm tshwm saum YouTube ntawd na. Qhov no ces nyob ntawm nej nyiam lub npe li cas nej xaiv sau li ntawd los yeej tau na. Kuv ces tsis pom qab yuav xav li cas lawm. Yuav sau tias kab yeeb tshuaj pov no los ntev ntev yom. Ces nej xav ib lub npe kom txhob ntev ntev na, luag thiaj nrhiav tau thiab thiaj yooj yim sau thiab nrhiav rau luag na. Ntshe kuv yuav hais tias Pov Xyooj Channel no xwb os. Kab yeeb tshuaj kuv yuav muab sau vib tab li no yom. Pov Xyooj. Pov Xyooj Channel no rau. Tus channel no mas lus Amelikas mas hais tias yog kênh no na, kênh no ntag. Ces nej nyem qhov tau hauv kawg no yom, ces tau li no na. Tsis tau muaj ib zaj video kiag hauv ces nej mus nyem hauv video no ne, tsis tau muaj kiag mas lawv tias kom tau no. Tej no tsis tau muaj dab tsi kiag na. Ces nej niaj hnub mus thaij movie video tom tej kuai toj roob hauv pes los ces nej los txog ces nej nyem mus qhov YouTube ces nej nyem rau qhov video, nej nyem rau qhov tau no kawg no yom. Qhov ntsuab ntsuab nrad na. Kuv mam ua qhia nej hais tias tau no, lawv tias kom tải video lên yom. Lawv kom nej muab nej zaj video, cov piv tias nej hauv nej lub xov tooj nej kuai tau pes tsawg zaj nej xav tso saud ces nrhiav hauv no ces tso xwb na. Ces kuv yuav tso ib zaj ua piv txwv rau nej saib xwb. No ces nej sau lub npe uas rau saud tias sau li cas los nyob ntawm nej zaj uas clip video nej mus thaij los na, es kom luag thiaj li nrhiav pom nej yooj yim na. Ho kuv qhov no ces yog peb kho ib tug mob raj ntseg ces kuv yuav sau hais tias mob raj ntseg txaus ntshai npaum li cas no yom. Sau li no, sau no tas yom. Ces nej mus rau nram, yog nquag ces nej mus sau ntxiv qab no na, ho tsis nquag ces nej sau lub npe tas xwb ces nej cia muab tso tawm xwb los kuj tau na. Kuv xav hais tias nej yuav tsum muaj siab rau nej zaj video uas nej tso tawm thiab na, es luag thiaj li luag los saib luag, yog luag nyeem txog tej no ces luag thiaj li xav tias nej twb muaj siab sau no ces luag thiaj muaj siab pab na, lossis nej tsum nqua suab thov lawv pab nej, es lawv thiaj pab nej, mas nej lub YouTube thiaj li yuav nto ib txheeb leej neeg đăng ký na. Nco ntsoov ua lawv tsaug na. Ua tsaug no tas ces yus trở lại xwb, ces tiếp theo saum kawg no yom. Ces lawv hais tias tải lên no mas koj yuav tsum xaiv na, lawv tias lựa chọn. Qhov no mas lawv tias kom yus zaj clip video txhob cia tsis yog ua rau me nyuam yaus saib no na, lossis cov me nyuam yaus na. Nram kawg no koj tsum hais tias koj công nhận tias koj muaj 18 xyoo lawm no ces tso tawm xwb na. Thaum tải mus no yom, nyob ntawm nej tus sim mạng lossis nej siv mạng wifi muaj zog ces nws mus sai xwb. Ho yog tsis muaj zog ces nws yuav khiav, yog nej zaj clip video nws nto 10 phút yom, ces nws yuav khiav ntev heev os. Ces nej tos khiav txog 100% xwb ces tau lawm na. Khiav no ces nws tau lawm na. Thaum nws khiav tau lawm ces nej mus rov qab mus rau hauv YouTube yom, YouTube yom, es nej mus saib, nej mus muab chia sẻ coj mus tso rau saum Facebook kom sawv daws pab saib na, lossis pab đăng ký rau nej na. Nej nyem mus rau kênh yom, nyem rau video, puas tas tsis tau muaj kiag na, zaum no mas muaj lawm na, nyem qhov video ne, ces nej muab nyem qhov saib yom. Nej nyem qhov sao chép đường link chia sẻ, sao chép đường link no na. No ces nej mus hauv Facebook, ces nej muab tso tawm li nej xij tso duab lossis tso video xwb na. Yog nej muab tso no nej sau li cas los kuj tau na. Sau tias thov los sib pab no los kuj tau, sau li cas los nyob ntawm nej na. Tab sis kuv yuav tsis muab tso saum Fev no, kuv yuav muab tso rau tom trang uas kuv tạo na. Txhua lub video uas kuv ua tawm los kuv yuav muab tso tom kuv trang kuv tạo es kuv yuav qhia nej sawv daws no na. Siv foom li cas kom muaj nuj nqis rau koj na yom. Muab tso hauv no, ces kuv yuav nyem, nej muab dán tus đường link tso rau hauv no yom. Yog tias cov saib nej sawv daws pom tau tias kuv qhia nrawm dhau mas nej hais kuv es kuv mam li qhia kom qeeb zog yom, es nej thiaj li yuav to taub. No ces nej muab đăng rau saud xwb yom. Ces thaum luag tuaj piv hais tias peb sawv daws tuaj hauv nhóm no yom, ces peb mus sib pab saib. Peb pom li no ces peb nyem mus li no, peb muab nyem mus saib yom. Nyem mus rau hauv no saib. Ces qhov no ces tshwm qhov liab liab nram nruab nrab no ne, lawv tias đăng ký no yom. Piv tias koj pom kuv li no ces koj nyem đăng ký, koj đăng nhập yom, koj nyem koj tus email rau hauv ces koj pab đăng nhập rau kuv na. Ho kuv ho pom koj li ces kuv ho pab đăng ký rau koj.